Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Mamadeni amatengengnge makanja ladde iyala pangaja. Mega tau iye mani talinga mita mani to mate. Mita mani to mate. Makanya makkeda gurutta narekko engka tau makuttomoho massempajang, suro mita to mate. Ye. Biasa ni mita to mate, depa namenga. Suro mabbule to mate. Kada biasa ni mabbule to mate, wita. Depa nakedo kubbangi tauwe. Suro mappasuru to mate. Biasa ni mappasuru to mate. Depa natalinga. Pasti lemma kasiseng to mate. Iye, to mate na itu. To mate jokka-jokka ko lino iye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat, jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Ri lalenna wettuewe, kita hadir semua di tempat ini sehubungan berpulangnya ke rahmatullah salah seorang keluarga kita, salah seorang sahabat kita, alena almarhumah Hajjah Darmawati. Tennapodo ahadereketta atuda-tudangetta rinni onrongnge engke mancaji paddagaraga, engke mancaji pappasabbara kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan, terutama sekali keluarga dekatnya, yang tentunya dengan meninggalnya almarhumah ini pasti kehilangan. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Iyanaro passabarna di dalam Al-Quran nappagguruangngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda nigi-nigi to nakenna sara ininnawa. Meninggalnya salah seorang yang kita cintai, anakta ga, ambo'ta ga, indo'ta ga, beneta ga, lakkaitta ga, siapapun yang kita cintai. Maka salah satu yang kita baca nappagguruangngi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ucapkanlah kata Allah. Werekkada iye weddingnge mancaji pappatennatta, pappasabbaratta, gangkanna sabbara tongeng-tongengngi tarimai keputusanna Puang Allah Ta'ala. Naiyakia engka siddi werekkadanna Nabitta. Makkeda iye tomi tu yasengnge sabbara inda sadamatil ula. Ri wettu bunge'na tujutta. Jadi ri wettu yengkalingana karebanna, sampai saat sekarang ini, Sampai besok, sampai dikebumikan, iyanaro wettu-wettu ero, nelorengngi Puang Allah Ta'ala sabbara. Nasaba magai, okkoniro wettu ero, ujianna Puang Allah Ta'ala. Itu narekko labe'ni wettunna mabbenni-bennini, narapini sampai 7 hari, 1 bulan, dan seterusnya, itu akan kembali normal. Lesu pemeng pada biasa. Makanya yang dinamakan sabar itu ri wettu bunge'na tujutta. Makanya kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan, okkoni wettu. Pada saat inilah iritai asabbaraketta. Pekko carata sabbara, ipalisu ko Puang Allah Ta'ala. Laisappuru arota, kemudian iperrengi peddita. Iyana riaseng sabbara. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, bahwa yang namanya kematian seseorang itu mancajiwi salah satu dari sebagian dari sekian banyak rahasiana Puang Allah Ta'ala. Itu ko lino ye, mega tu narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Aga je narahasiakan Puang Allah Ta'ala ko lino ye? Nomoro seddi termasuk narahasiakan Puang Allah Ta'ala, katamar ridha fit ta'ah. Nasubbu Puang Allah Ta'ala, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu riono okko pakkasiwiatta, okko atturuta. Makkibettuangngi makkedae, setiap kebaikan, tungke-tungke engka deceng, aja gaga pandang enteng yasengnge deceng. Aja gaga capa-capai yang namanya kebaikan, walaupun kelihatannya kecil, walaupun kelihatannya remeh, walaupun kelihatannya sangat ringan. Tapi aja gaga capa-capa yasengnge deceng. Aga sabana, aja kamman okkoro monro riono Puang Allah Ta'ala. Ini pernah saya ungkapkan ini, engka siddi sikamponna anre gurutta Imam Syafi'i. Iya. Wettunna matero masyarakat ero, leipannippiwi Imam Syafi'i. Ketika meninggal ini, masyarakat awam ini, di dalam mimpinya Imam Syafi'i, ternyata ero tau ero, okkoro onro matanre monro. Bottoani pakanjaki onrona. Gangkanna makkutana-kutana Imam Syafi'i, aga amalanna itu lagi sehingga diberikan tempat yang mulia. Makkedai okkoro jawabanna ro. Iye tauwe iye, iye tauwe masyarakat biasa. Tapi engka siddi amalan mario ladde Puang Allah Ta'ala. Aga amalanna ero? Mattanyangi jokka-jokka, magi natappa runtu'i, aga jasenna ro? Runtu'i, ya, kertasa-kertasa. Iyaro kertasa engka taroki okko Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro oki-oki Bismillahirrahmanirrahim, weh, nettei. Nalero Bismillahirrahmanirrahim, nataro ko songkona. Mage, pappakalebbino ko Bismillahirrahmanirrahim. Nia'no keri kasi. Engka, engka aga senna. Engka de nawedding lenne-lenne bawai. Nataro ko songkona. Napakalebbi ladde Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata okkoro monro riono Puang Allah Ta'ala. Sehingga ketika meninggal, ditempatkan di tempat yang mulia. Coba gere. Iku rite amalanna ye. Maringa ladde di. Laite bawang ero kagero. Nah, ini juga pelajaran bagi kita. Bajana sangadi. Narekko runtuki aga-aga, nengka taroki okkoro kalimat-kalimat Allah, engka taroki, jangan dibiarkan begitu. Tale ro gagero, pabbiringi. Engka tu biasa sonne-sonne akorang, biasa tabbarre-barre maga, tataru. Tataru ko matanre. Matanre-tanre onrona. Jangan biarkan seperti itu, jangan biarkan dibawa. Yaitu sebagai penghormatan di kalimat-kalimat yang suci itu. Ya. Makanya biasa kalau ada undangan, Engka tu gurutta makkeda, narekko moki ke undangan, aja natoki ero lapala bismillah dengan kalimat Arabnya. Kalimat bahasa Indonesia nana. Magi nasaba narekko engka koro, okkoro undangatta, ero isi undangatta, taroki bismillahirrahmanirrahim dengan kalimat Arabnya itu, biasa tu, iyaro bismillahirrahmanirrahim makkoro engka taroki koro, narekko de ni pake sembarang itaro. Ya, biasa lalo naddokoreng aga beppa tauwe. Naddokor beppa, naddokor canggore. Padahal engka taroki bismillahirrahmanirrahim. Itu tidak boleh. Iya. Magi nasaba itu adalah penghormatan kita terhadap tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, yang kedua termasuk rahasia Puang Allah Ta'ala, iyanaritu katamal ghadab indal maksiyah. Nasubbu Puang Allah Ta'ala caina okko adorakangnge. Artinya adalah idi maneng ki hadir, aja gaga capa-capai iyasengnge dosa. Aja lalo gaga makkeda dosa biccu moi. Magampang moi tobakeng. Makkeda gurutta Hasan Basri, salah satu termasuk kesalahan besar manusia ketika naddennuangi tobana na madosa. Ya, jadi dena wedding tu makkedaki magampang moi tobaki. Magani ku dampeng Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja kamma dosa biccu ya pegau. Menurun lahiriahnya, makkedaki dosa biccu moi. Oh, koro monro caina Puang Allah Ta'ala. Biasa ni kapang yengkalinga di. Makkeda engka siddi makkunrai natarungkui cokinna. Dilaporkan ke Nabi, "Ya Rasulullah, engka siddi makkunrai naga senna, natongkoi cokinna, gangkanna mate ro cokiro." Aga naseng Nabitta, "Hiya min ahlin nar." Laisa ranaka itu. Iya. Magi nasaba de na dipakkoro olokolo. Iya. De dipakkoro olokolo. Jamaah yang dimuliakan Allah, kelihatannya ringan, tapi ternyata akibatnya luar biasa. Hadirin-hadirin yang dimuliakan Allah, termasuk rahasia Puang Allah Ta'ala, iyanaritu nasubbu Puang Allah Ta'ala, katamal mauta indal umri. Iyanaritu nasubbu Puang Allah Ta'ala amatengengnge okko jaletta, okko umurutta. Magi nasubbu Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi selaluki siap, selaluki sedia. Jalena almarhum ini, keluargata ini, pasti tidak pernah dibayangkan. De nengka naperkira-kira, maka akan meninggal tahun sekian, akan meninggal hari sekian, pasti tidak tahu. Dan kita semua yang hadir di sini, tapi di mana yang kade? Kira-kira rekko itanaki makkeda uppa taro mate ini di? Kade? De dirisseng. Ya, de gaga misseng amatengenna tauwe. Magi nasaba itulah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Magi narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Mappammula makkukue dan seterusnya dari dulu kita selalu siap. Selalu ki siap menghadapi yang namanya kematian. Sikanjana jero. Meloki pada tentara kapang di. Iyaro tentara ku ipudangi ku punggawana. Di mana sekarang ini? Siap, Pak. Saya di Tetiaji. Ya, selalu siap. Makkotoro kapang kanjana di. Ya, selalu ki siap untuk menghadapi yang namanya kematian. Tega yaseng siap? Yasengnge siap selalu ki perbaiki, siap sedia, mega bokotta untuk ipake mallaleng. Nasaba idi maneng ki hadirin, mallalengi, mallalengi menuju ke akhirat. Narekko engka to mallaleng na pokokna perjalanannya pasti mendapatkan kesulitan, pasti manrasa-rasa. Makanya itu narekko tama sempajangnge, ya. Narekko tama tu sempajangnge. Narekko engka to mengngerangngi matengnge, pasti masija massempajang itu. Pasti masija nalaksanakan sempajang mage. Nakade, siapa to mate ki matu depa to massempajang? Yetu kanjana rekko tisi matengngerang de, yasengnge matengeng. Iperri-perriwi decengnge. Iya. Iperri-perri decengnge. Tette 2, tette 2 na mate. Kada cinampe pi. Ya, tamani, tamani loroi. Kada cinampe pi, ditopa bajang. Dito bajang, 2 jam, 3 jam pi, natama sara, dito bajang. Tette 2 na mate. Depa nassempajang loro. Engka dosa napegau, de napegau na mate. Engka dosa maraja napegau. Engka dosa maraja napegau. Tettangi sempajang, nappa mate. Makanya tabe di uppanna tanu wettu assempajang lalo ki masija. Aja lalo takkada de toho baja. Engka sangkutatta tau aja lalo masija. De to tu makkeda yasengnge inreng. Yasengnge inreng. Dui pa make inretta. Inreng. Inreng puasata. Siapa tahu kamu apa inreng puasata depa tawajai. Tawaja masija. Magi nasaba kapan tidak depa niwaja naluru mate ke. Bermasalah itu. Iko kamu nak tempajaringi puasata. Engka motu, tapi narekko de gaga? Magi narekko de gaga pajaringi puasata. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah selalulah ingat yang namanya kematian. Simata tengngerang yang matengnge. Engka tu ada Nabitta. Makkeda Nabitta, "Aksiru dzikral mauti yusalliku anid dunya." Aja paja mengngerang yang matengnge. Sarekkoammengngi selaluki berhati-hati dalam kehidupan dunia ini. Jadi, makanya tu sitongeng-tongenna, ya, bennengnge wedding yoki-yoki, yoki kuro kamaratta. Tungke-tungke mila matatta, ampe ko makkeda, "Ingat mati." Masuk ke kamaratta, ingat mati. Magi nengngerang matengnge, supaya selalu ki siap-siap menghadapi yang namanya kematian. Tapi tabe, bahwa idi maneng ki hadir. De to tu nala nyawata Puang Allah Taala. Narekko de gaga pallama-lamana. Engka pallama-lama nakiringengi Puang Allah Taala. Makanya narekko engkani pallama-lama ero, ya selalu ki siap-siap ni kada macawe ni. Macawe ni, ye. Dena nametta. Aga iyaro? Nomoro siddi asyaibu. Uppanna-uppanna maputeni gemme'ta. Maputeni wewatta. Pallama-lama amatengenna itu. Ite narekko maccamming alotanga ulukku. Wah, engka toni pole. Macawe toni. Macawe toni amatengengnge. Ye. Agapi al-imradu, cede-cede malasa si, cede-cede ma rumah sakit si, cede-cede ma puskesmas si. Tanda-tanda amatengenna itu. Mega tu toli malasa, cede-cede malasa, kan magi toli malasa kai. Depa nisseng makkeda amatengenna, tanda-tanda amatengenna itu. Iya, tanda-tanda amatengenna tu cede-cede malasa siki. Jadi engka tu pallama-lama nawerengngi Puang Allah Taala. Agapi, taghyiru sam'i wal basar. Uppanna-uppanna tappinreni pakkitatta. Tappinreni paringkalingata, tanda-tanda mateng itu. Iya narekko massalau-salau pakkitatta ri kaengkani. Macawe-cawe ni sa, macawe-cawe ni. Biasa narekko massalau ni, engkani tanra matengengnge. Iye. Iye. Mataro-taro ki seddingnge, ai tanda-tanda matengeng si, ye. Jadi mega ladde tanda-tanda matengeng tu ku idi. Iye. Agapi al-ilalu. Uppanna-uppanna moni uttuta. Tanda-tanda matengeng tu. De to nakedo uttuta. Kadena nakedo, Pak, tapi moni ni. Iya. Iya. Jadi uppanna-uppanna moni ni uttuta. Tanda-tanda mateng itu. Ni, jadi ko puraki tudang namarjingi tattong. Tapudanni aleta. Ni, tapudanni aleta, kadengkani pole. Supaya ipakanjaki persiapatta. Ipakanjaki persiapatta menuju ke akhirat. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah setiap menghadiri yang namanya kematian, tungke-tungke mita kita mati, tapalesu ni ko aleta. Tapalesu lalo ko aleta makkedai, macawe tona iyaro. Macawe toni. Jadi makanja tu narekko pangajari aleta. Aja na tauwe pangajariki. Itu narekko tauwe pangajariki biasa ki tersinggung. Iya. Yapo narekko dipangajari aleta, teta aleta, tetangga-tangga aleta, maccambing aleta, maka purja ulita, massalauni pakkitata, tanda-tanda matengnga maneng itu. Pakanjaki lalo batita makkamala. Nah, itu narekko to makkamala, adanna Puang Allah Taala, ahsanu amala. Setiap kita beramal, tapakanjaki. Jadi tungke-tungke massempajang, pakanjaki lalo sempajatta. Nah, salah satu memperbaiki salat ini tadi, mengingat kematian. Jadi itu narekko engka tau nengngerangngi amatengnge ri wettunna massempajang, pasti napakanjaki sempajanna itu. Apalagi narekko engka tau makkeda, "Inilah salat saya yang terakhir." Iyena sempajang paccappurengku iye. Narekko puraka massempajang matu engkani malakal maut. Engkani malaikat Israil, macaweni, macaweni. Pasti makanja sempajanna itu. Makanya narekko meloki massempajang, sitongenna tu pakanjaki. Siapa tahu inilah salat subuh terakhir saya. Siapa tahu ini sempajang subuh terakhirku. Mate na matu narekko ele, mate na matu narekko puraka massempajang. Ipakanjaki sempajatta. Jamaah yang dimuliakan Allah, persiapan kita menuju ke akhirat luar biasa. Ye. Ye patu matu na to maenge narekko mateni. Ye. Iyanatu nakkeda Pangulutta Ali karamallahu wajhah. Makkeda Pangulutta Ali, "Kullun nasi niyamun, idza matu intabahu." Sininna tauwe naseng Pangulutta Ali, matinro maneng tauwe. Sininna tauwe ko lino matinro manengngi. Magi pada pasedding? Idza matu intabahu, narekko mateni tauwe, okko tane, nappi pasedding tauwe. Nappi pasedding, nappi bengnge, nappi talinge. Magi na talinge, okko ni ro kehidupan yang sebenarnya. Nappi tuo tongeng tauwe narekko mateni. Magai okko ni ro yaseng ro kehidupan, kehidupan tongeng nakoro. Aduh, ternyata massempajang, mappuasaka, iyana pale yaseng sempajangnge. Makkuni pale appalanna sempajangnge, appalanna palota, appalanna puasata. Okkoniro irita ro matu ilalenna kuburu'ta narekko to matina. Makanya tungke-tungke to matewe, narekko ipasunu ku kuburu'e, narekko ilammani tauwe, maka okkoniro monro massesse kale maneng tauwe, melo maneng lisu tauwe. Melo maneng lisu tauwe makkamala okko linoe. Neke dena gaga laleng. Iye, dena gaga laleng. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah setiap kita hadir seperti ini, mari kita kembali mencas. Jadi makanya tu narekko icas-cas cedde. Aja na peta bawang icas. Naka dena ke icas ro teppe taro. Iye. Melo ke mitai, melo ke missengi makkeda madodong-dodong icasna teppeta. Uppanna makuttuki massempajang. Taromi yolo cinampe pi, taromi tinu-tinu. Madodo casna teppeta itu. Engkani pabbangnge mangolli. Nakkeda cinampe-cinampe pi, de topa nakama. Akkeda memang ni, madodo si casna ye. Madodo si. Massempajang tauwe. De tolo massempajang. Lettu ele de poto massempajang subuh. Lobe ni senna itu. Lobe senna itu. Iye. Iyanaro naparelluki. Aja lalo tapaja cas teppata. Iyanatu passabarna salah satu pascasnya, narekko to makkui, tello maringkalinga. Jadi itu sebenarnya Puang Allah Ta'ala nisseng ladde kelemahan manusia, nisseng ladde Puang Allah Ta'ala. Aga kelemahanna rupa tauwe? Summiyal insanu binisyan. Na iya kelemahanna tauwe itu, okkoi atakkalupangenna. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'min. Makanya Puang Allah Ta'ala napudangi Nabitta, "Eh Muhammad, aja mangingi parengerangi tauwe. Parengerangi matteru tauwe." Magi nasaba itu tauwe malemma ladde takkalupa. Iya, malemma ladde takkalupa tauwe. Oleh karena itu, le parengerangiki subuh gorosi tauwe. Loro gorosi pabbangnge. Asara gorosi magai. Nisseng ladde Puang Allah Ta'ala melo pa parengerangi tauwe. Melo pa yolli tauwe. Yolli lagi na biasa de nakedo tauwe. Makanya perlu selalu kita mendengarkan, mengaji-ngajiki, massikri-sikriki. Ya, itulah semua adalah untuk taccasir, lai cassi teppetta. Nasaba itu teppe itu de napada teppe'na malaika'e. Iko teppe'na malaika'e lurus terus, tidak pernah turun, tidak pernah naik. Teppe'na malaika'e ro. Nih, teppe'na malaika'e. Itu si di teppe'na tauwe, ya, pura si madodo-dodong. Macua masua-sua si. Ya. Itu si teppe'na wali, teppe'na nabi, selalu, ya, selalu grafiknya itu naik. Makanya dia sebagai orang awam perlu selalu kita selalu mendengarkan. Ternyata salah satu nasihat yang luar biasa adalah yang namanya kematian. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Mamadeni amatengengnge makanja ladde iyala pangaja. Mega tau iye mani talinga mita mani to mate. Mita mani to mate. Makanya makkeda gurutta narekko engka tau makuttu mopo massempajang, suro mita to mate. Ye. Biasa ni mita to mate, depa namainga. Suro mabbule to mate. Kada biasa ni mabbule to mate, wita. Depa nakedo kubangi tauwe. Suro mappasuru to mate. Biasanya apa suro to mate? Depa natalinga. Pasti lemma kasiseng to mate. Iye, to mate na itu. To mate jokka-jokka ko lino iye. Makanya di mana ki hadir? Namanya menghadirkan yang namanya mati ini, maka untuk mengingat yang namanya kematian. Ipalesu ko aleta manengngi supaya kita ini selalu ingat ini. Ya, jadi dua tu gaga ko lino iye, de nawedding yallupai. Selalu kita ingat, agero Puang Allah Ta'ala sibawa amatengengnge. Engka to dua ko lino iye aja lalo tengngerangngi. Uppanna-uppanna mompo ko nawa-nawa tallu to masija. De nawedding engngerangngi. Aja tengngerangngi. Agero nomoro siddi pappejana to iku idi. Aja tengngerangngi. Iye, iko pura kena pejari to aja mengngerangngi. Asa uppanna pa tuli mengngerangngi macca jelase tu. Tuli ngerang kada pura kaje na kada-kada anu. De nulle matinro matatta, uppanna je matu wala iye. Biasa tu de melo matinro matatta. Tuli melo ke makkamale. Yang kedua, aja lalo tengngerangngi tappedecetta okko tauwe. Narekko engka tau pura tappedeceng aja tengngerangngi. Magai, uppanna-uppanna tapaui, taddengngi appalanna. Bahaya ye. Ye, bahaya tu. Kadai, ero yanu ro, iya pura pedeceng, iya pura malengi modal awe, de nakena reng-rengerang. Gangkanna pudangi. Kada he, ayo macego, iya tu biasa Pak Guru ko macca. Ai, taddengngi appalanna tu. De nawedding ipo makkaro. De nawedding tengngerangngi ro. De nawedding simata ingerangngi pappadecetta ko tauwe. Aja kamana tattutturengngi, masolangngi appalanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza kalladzi yunfiqu malahu ri'an nas wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir, famathaluhu kamathali safwanin turabun fa asabahu wabilun fatarakuhu shalda." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, sininna to mateppe'e, aja lalo musolangi pabberemu nasaba werekkadamu." De nawedding selalu disebut-sebut pemberian kita. De dipodecetta. Apalagi narekko makkeda bennengngi tanaiya, ai, masolang itu. Nigi-nigi toppo makkeda bennengngi tanaiya, bennengngi tanaiya makkabba masi, bennengngi tanaiya, bennengngi tanaiya, masolangi appalanna itu. Iye, de nawedding toli podecetta. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah idi maneng ki hadir, terutama keluarga dekatnya, alena almarhum Hajjah Darmawati, melo mani pakanjaki cemmena baja, pakanjaki walunna, pakanjaki sempajanna, pakanjaki lemme'na, itulah kewajiban kita. Kewajibatta idi paddimonrinna iye. Dan saya ingatkan, aja tapaja mello doangi kepada seluruh keluarga dekatnya. Aja tapaja mello doangi. Iye. Aja tapaja mello doangi alena almarhum. Iyanatu kanjana narekko engka to mate, semakin banyak yang salatkan, pena mega to sempajangi, pena makanja. Magai, mega to mello doangi. Ise'na sempajang to matewe, semuanya berisi doa. Illo doattu. Jadi, tetero narekko tanda-tanda tau mupa itu. Nigi-nigi to mate na mega sempajangiwi, mega tau mello doangiwi itu. Iyanatu kanjana tauwe narekko biasa mate jumai. Magi nasaba narekko mate jumai tauwe ketika disalatkan di masjid, maka itu banyak yang mendoakan, banyak yang salatkan. Mate tauwe ke Masjidil Haram, mate tauwe ke Madinah. Maka teta, mega to sempajangi. Massebbu te majjuta to sempajangi. Makanya mega to tau mello doang makkeda, "Eh, Puang, tapa mate ka kasi koro, na mega to sempajangi ka." Nigi-nigi to mate koro, mega to mello doangi, mega to sempajangi. Jamaah yang dimuliakan Allah, sekali lagi, idi maneng ki hadir adalah mancaji agguruangngi dan kepada kita semua pasti engka maneng pallo yolota. Sininna tu tomateta pallo yolota maneng asenna. Indo'ta ga, ambo'ta ga, neneta ga yang sudah mendahului kita, pallo yolota asenna, aja tapaja mello doangiwi. Pesan saya kepada keluarga dekatnya almarhum, almarhumah, narekko engka cedde waramparanna, engka cedde waramparanna, tausahakangngi engka amal jariana. Ye, engka amal jariana. Iti seng amal jari mega rupanna. Kabbuaki masiji, massumbangi okko sikolaewe, makkabbuaki bujung, makkabbuaki watattana, tanengi aga senna, Tanengi aju-kajung, kemudian okko masiji'e wakaf Al-Quran, melliki Al-Quran, wakafkan atas nama, atas nama siapa? Atas nama almarhumah. Ye, tomatoatta. Oke, asenna kuro. Atau tidaklah, yang jelas kita niatkan untuk wakaf Al-Quran itu, melliki pakai sempajang, melliki sujada kuro, diwakafkan di masjid. Siapapun yang memakai itu, napake te massempajang, nabaca tero Al-Quran iro, maka selalu mengalir terus pahala. Iyana riaseng wakaf asenna. Makanya, idi maneng ki hadir, terutama keluarga dekatnya, ya, ketika ada hartanya, engka cedde waramparanna aja tallupai ro. Iya, aja tallupaiwi, supaya mate ki bajana sangadi engka to mabbakapakangi. Ya, sikanja-kanjana, itu sengi wakaf, idi manengi, yang masih hidup ini, makanja-kanja paringaratta mupa. Ya, makanja mupa, mo masapa-sapa dalleki, makanja tu narekko engka wakafta. Ada wakaf, yenaro mancaji amal jariata, mateki bajana sangadi, de pajana malere solo appalanna. Kemudian terakhir, sekali lagi kepada seluruh keluarga dekatnya, ya, sabbaraki tarimi keputusanna Puang Allah Ta'ala. Ya, alena almarhumah ini mungkin kita semua keluarga dekatnya maladde ipuji, tapi ternyata engka Puang Allah Ta'ala male taro-tarona. Yaseng maladde ipuji, lebbi pi napuji Puang Allah Ta'ala. Lesuni ku Puang Allah Ta'ala ammemangenna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua dari Allah dan kita kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya mengajak kepada seluruh yang hadir pada kesempatan ini, mari kita bacakan suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya, meskipun sebentar lagi kita juga akan bacakan Al-Quran sama-sama. Mari kita niatkan untuk alena almarhumah, kemudian kita akan doa bersama. Mari kita mulai. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ruh Hajjah Darmawati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' madkhalaha waghsilha bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyad minad danas wa badilhu daran khairan min dariha wa ahlan khairan ahliha wa qiha fitnatal qabri wa min adzabin nar. Allahumma ya Allah, ampunilah segala dosa dan kesalahan almarhumah ya Allah. Terima segala amal ibadahnya almarhumah ya Allah. Lipat gandakan segala ibadahnya almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, luaskanlah kuburnya ya Allah, terangilah kuburnya ya Allah, jadikanlah kuburnya sebagai taman dari taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma ya Allah, jadikanlah hambamu ini sebagai hambamu yang terdekat di sisimu ya Allah. Allahumma ya Allah, berikanlah kesabaran dan ketabahan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, kami yang masih hidup ini istiqamahkanlah kami dalam kebaikan ya Allah. Matikanlah kami dalam husnul khatimah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Jauhkanlah kami ya Allah dari siksaan api neraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.